Үтүө күнүнэн эһигини кытта мин Дьулус уонна Айыына. Доҕоттоор, тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэхтээх идэлээхтэрин ханна бэлэмнииллэрин билиэххитин баҕараҕыт? Чэ, оччоҕо Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар барыаҕыҥ. Манна саҥа сайдыылаах технологияларынан тыһыынчанан ыччаты тыа сирин олоҕун сайыннарарга анаан үөрэтэллэр. Барыта түөрдэн араас анал идэҕэ сатабыл кистэлэҥнэригэр уһуйан, сылын аайы бэс ыйыттан докумуоннары тутан саҕалыыллар. Приемная кампания у нас ежегодно начинается с 15 июня, продолжается до 1 октября. Принимаем по высшему образованию по результатам ЕГЭ. В основном у нас это профильная математика, русский язык и выборные предметы это биология, физика и по экономическим специальностям это обществознание. На среднее профобразование мы принимаем только по аттестату без экзаменов. Академия биэс факультеттарга арахсар: агротехнологическай, ветеринарнай, инженернэй, экономическай, ону тэҥэ ойуур комплексын уонна сири сөпкө туһаныы факультета үлэлиир. Агротехнологическай салааҕа араас кыылы-сүөлү, дьиэ харамайдарын, үүнээйини, оҕуруот аһын үөрэтэллэр. Чинчийэллэрин таһыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын киһи сир аһыгар туһаныыга анаан үлэлиир идэлээхтэри бэлэмнииллэр. Ветеринарнай салааҕа тыа сиригэр олус наадалаах идэлэргэ 700-тэн тахса оҕо үөрэнэр. Кинилэр үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ тулалыыр эйгэни, кыылы-сүөлү харыстыыр, эмтиир дьон буолаллар. Мин үөрэхпин бүтэрдэхпинэ, то санэкспертиза ылабын. Онно булаан биһиги туох ылабыт, пробаҕа ылабыт, анализ хаачыстыбатын көрөбүт. Төһө үчүгэй хаачыстыбалаах куһаҕан буллаҕына отбираем пробу, онтон үчүгэй буллаҕына маннык дальше барар реализацияҕа тахар. Бүтэрдэхпинэ холобура туох буолуон ити айылҕаны харыстааччы, айылҕа төрүүлүүр киһи буолар специальностаах буолуон ол үөрэх бүтэрдэхпинэ. Бу манна улаана түөрт сыл үөрэнэллэр бакалавриат. Оттон дальше үрдэтиниэххин сөп, либо туох возможность бабланы үлэлии барыаххын сөп. Онтон инженернэй салааҕа 500-тэн тахса киһи үөрэнэр. Быйыл маннык хайысхаларга докумуоннаргытын туттарыаххытын сөп. Бу салаа тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа технологиялары олоххо киллэрэн, төрөөбүт дойдубут сайдарыгар туһалыахтаах. Манна теорияны, практиканы кытта дьүөрэлииллэр. Устудьуоннар саҥаны айаллар, олоххо киллэрэргэ дьулуһаллар. Биһиги бу лаборатория резание металла киирэн турабыт. Манна киирэннэр бэйэлэрин проекторынан оҥорбут чертежтарын, деталларын манна чочуйаллар, оҥороллор, олоххо киллэрэллэр. Онтон бу биһи туох оҥорбут блендер курдук хортуосканы ылан баран ити например ивинне бээтинэн хибэп хортуосканы онно били измельчитель курдук блендер курдук хортуосканы ылан оны таххын ылан харазы бээтэ блендер курдук инжиртэн хайаан туох хааһа кудоҥорум я ивинне түргэн хири курдук Ректор Иван Слепцов сыралаах өҥөтүн түмүгэр тохтоон турбут экономическэй факультет былырыыҥҥаттан саҥалыы күүһүнэн үлэтин саҕалаабыта. Манна инникитин тыа хаһаайыстыбата кризискэ ылларбатыгар бу салаа устудьуоннара төһүү күүс буолуоҕа. Быйыл экономика, торговое дело уонна менеджмент идэлэргэ набор буолар. Академия үлэтэ күннэтэ кэҥиир, сайдар. Ол курдук ааспыт үөрэх дьылыттан факультет лесного комплекса и землеустройства диэн сир уонна ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин бэлэмниир салаа аһыллыбыта. Манна билиҥҥи олоххо олус наадалаах идэлэргэ үөрэтэллэр. Бу үөрэххэ бүтэрдэхпитинтэн строитель төр син сыһынаах ус мебельный производство барахаха инженер буолуохха инженер строитель эт онно иһин биир барахаха ол сайына материаллар производство өттүнэн барахаха биһи теорияны үөрмэппит практикаланабыт иһин бу харбаастарынан тыаҕа хайдах үлэлиирбитигэр перспективалаах аныгы үйэҕэ маннык наада буолуо диэммин киирбитим. Оҕолоор, тыа сирин сайдыытын түстүүргэ оннооҕор омук дойдуларыттан кэлэн үөрэнэллэр эбит. Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын академията Дальнай Восток агробуустарыттан бастакы миэстэҕэ сылдьар үөрэх кыһата буолар. Бу курдук бүгүн тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэхтээхтэрин кэпсээтибит. Ыраата барбакка тыа сирин олоҕун сайыннарар идэлэргэ Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай академиятыгар үөрэнэ киириэххэ сөп. Онтон аныгыс биэриигэ академия орто үөрэхтэрин кытта билсиэхпит. Көрсүөххэ диэри!